Seigneur, Père de toute consolation, nous arrivons au seuil de cette nuit, ce moment où le monde ralentit son pas, où les bruits extérieurs s'estompent pour laisser place aux échos intérieurs, au chuchotement de l'âme fatiguée. Nous venons devant toi, non pas avec des paroles apprêtées, mais avec le poids de nos journées déposées sur nos épaules, un fardeau que seule ta grâce peut alléger. La lumière du jour a cédé, et l'obscurité s'installe, et avec elle, souvent, viennent les ombres des préoccupations, les spectres des erreurs commises, les promesses non tenues et l'incertitude tenace de ce qui nous attend à l'aube. Nous nous souvenons de ta parole, celle que tu as donnée à Josué, cette parole gravée comme une encre dans le roc du temps, une instruction qui n'est pas seulement pour les grands capitaines menant des armées, mais pour chaque cœur qui se prépare à affronter la traversée du sommeil, cette petite mort quotidienne où nous relâchons le contrôle. Tu as dit, Seigneur, avec une force qui traverse les millénaires, avec une clarté absolue qui perce la brume de nos doutes. Ne t'effraie point et ne t'épouvante point. Quelle douceur et quelle exigence dans cette double négation. Tu ne dis pas seulement de ne pas avoir peur, cette peur subite qui fait battre le cœur et contracte la gorge face à un danger immédiat. Tu vas plus loin. Tu nous libères de l'épouvante, de cette angoisse sourde, de ce découragement qui s'installe lentement, qui ronge la volonté, qui fait douter de la bonté de ta providence et de la force de notre propre pas. Cette épouvante, c'est le poids de l'héritage, le souvenir de toutes les fois où nous avons trébuché, où le chemin semblait trop long, où les murs semblaient trop hauts pour être franchis. Nous nous tenons là, Père, à l'écoute de ce commandement divin, et nous reconnaissons que nous avons souvent failli. Nous avons laissé la peur s'asseoir à notre table, lui offrant une place d'honneur, la laissant dicter nos décisions et paralyser notre élan. Nous avons eu peur du lendemain incertain, peur des jugements des autres, peur de la solitude qui parfois nous enveloppe même au milieu de la foule. Nous avons eu peur de ne pas être assez forts, peur de ne pas être assez aimés, peur de ne pas être à la hauteur des attentes, qu'elles soient les nôtres ou celles que nous imaginons tiennes. Cette peur est un poison lent qui nous empêche de nous abandonner pleinement au repos que tu nous destines, qui maintient notre esprit en alerte, même lorsque le corps réclame le silence et la cessation de toute activité. Mais ta voix, Seigneur, est plus puissante que tous ces murmures d'inquiétude. Elle est le seul antidote véritable à la terreur et au désespoir. Ne t'effraie point, parce que l'issue n'est pas entre nos mains tremblantes, mais dans tes mains puissantes qui soutiennent l'univers et qui comptent les étoiles. Nous te prions, Père céleste, d'éloigner de nos pensées, en cette heure de repos, toute image de catastrophe, toute projection négative qui cherche à voler la paix que le sacrifice de ton Fils nous a acquise. Laisse la certitude de ton règne submerger les vagues de l'anxiété. Et nous nous tournons vers cette deuxième injonction. Ne t'épouvante point, car elle parle à la lassitude profonde, à cette fatigue de l'âme qui n'est pas seulement due au travail physique, mais à la lutte constante contre les forces qui veulent trop nous faire chuter. Nous sommes souvent découragés par la lenteur de notre croissance spirituelle, par la persistance de nos mauvaises habitudes, par les chutes répétées dans les mêmes pièges. Nous regardons le chemin parcouru et nous voyons les cicatrices, les détours inutiles, les occasions manquées, et l'épouvante nous guette, nous murmurant que nous ne réussirons jamais à atteindre la plénitude que tu as promise, que nous ne serons jamais dignes de la grâce qui nous est offerte si gratuitement. Ô Dieu, fais-nous comprendre, en cette nuit, que notre valeur n'est pas mesurée par notre performance ou par l'absence d'erreur, mais par ton regard inconditionnel posé sur nous. L'épouvante recule lorsque nous réalisons que tu n'exiges pas la perfection, mais la simple confiance, l'humble reconnaissance de notre besoin constant de toi. Nous déposons à tes pieds cette sensation d'échec accumulé, cette lourdeur qui nous empêche de respirer librement. Nous relâchons la pression que nous nous imposons de devoir tout contrôler, de devoir tout réussir, de devoir être la source de notre propre force. Car la raison, Seigneur, pour laquelle nous ne devons ni nous effrayer ni nous épouvanter, est la plus grande vérité de l'existence, la colonne vertébrale de toute foi, le point de repos absolu. Car l'Éternel, ton Dieu, est avec toi. Cette phrase n'est pas une simple affirmation théologique, mais une réalité vécue, une promesse intime, une présence qui défie la distance et le temps. Il n'y a pas de lieu, pas d'heure,
pas de circonstances, pas de rêves agités, ni de veille anxieuse, où cette vérité cesse d'être opérante. Tu es Dieu, et tu es notre Dieu. Ce lien d'alliance, cette relation personnelle et engagée est notre bouclier et notre refuge. Tu n'es pas un Dieu lointain, un créateur indifférent qui aurait lancé le monde en orbite pour ensuite l'abandonner à son propre sort. Non, tu es Emmanuel, le Dieu avec nous. En cette heure silencieuse, nous te demandons de rendre cette présence tangible à notre esprit. Que nous puissions la sentir dans la régularité de notre respiration, dans le battement calme de notre cœur, signe que la vie, ton don, continue de circuler en nous malgré les tempêtes de l'extérieur. Que nous puissions sentir ta main qui nous berce doucement, non pas pour nous endormir dans l'oubli, mais pour nous éveiller à la conscience que nous ne sommes jamais seuls. Cette présence, Seigneur, est la source de notre courage. Comment pourrions-nous avoir peur lorsque le Tout-Puissant, celui qui a ordonné à la lumière de jaillir du chaos, se tient à nos côtés? Comment pourrions-nous être découragés lorsque le Créateur de l'univers a choisi de se lier à notre histoire fragile et limitée? Tu es la force qui nous manque, la sagesse qui nous fait défaut, l'amour qui guérit nos blessures les plus profondes. Nous méditons sur la portée illimitée de la dernière partie de ta promesse à Josué, celle qui enlève toute excuse à la panique. Partout où tu iras. Partout. Cela inclut cette chambre où nous nous reposons maintenant, ce lieu simple et modeste. Cela inclut le lit où nous allons nous étendre, ce sanctuaire personnel. Ta présence remplit cet espace. Elle sanctifie le silence. Mais cela va bien au-delà. Cela inclut les chemins que nous devrons emprunter demain, les rencontres que nous ferons, les défis professionnels ou familiaux qui se dresseront. Nous ne savons pas ce que l'avenir nous réserve, mais nous savons qui nous accompagnera. Si nous devons traverser des vallées d'ombre et de larmes, tu y seras, non pas comme un observateur distant, mais comme un compagnon fidèle, tenant notre main. Si nous devons monter des montagnes de difficultés, tu seras le roc sous nos pieds, la source de l'énergie pour l'ascension. Partout où tu iras. Cela couvre également les terrains de notre esprit, les régions inexplorées de notre subconscient, le territoire des rêves. Nous te prions, Père, de veiller sur nos rêves, d'éloigner les cauchemars qui sont souvent des résurgences de nos peurs diurnes, et de semer dans notre sommeil des pensées de paix, des visions de ton amour et de ta fidélité inébranlable. Même lorsque notre conscience est endormie, ton esprit continue d'œuvrer, de purifier et de renouveler. Nous nous abandonnons à cette vérité massive et enveloppante. L'Éternel, notre Dieu, est avec nous. Il est le gardien de notre âme. Il est le veilleur de notre porte. Il est celui qui ne sommeille ni ne dort. Pendant que nous nous reposons, il est à l'œuvre. Pendant que nous lâchons prise, il maintient l'ordre et la cohérence de nos vies. Nous te prions pour ceux qui n'arrivent pas à trouver le repos en cette nuit, pour ceux dont l'esprit est trop encombré par la douleur ou par l'urgence. Qu'ils entendent aussi l'écho de ta parole, ce commandement de paix, cette autorisation divine de déposer les armes de la lutte et de s'incliner sous le manteau de ta protection. Que la certitude de ton accompagnement soit le baume sur les plaies de l'inquiétude. Nous voulons que cette nuit soit un acte de foi, un témoignage silencieux que nous croyons en ton pouvoir de nous soutenir, même quand nous sommes faibles. Le sommeil devient alors un moment de confiance radicale, une offrande de notre impuissance à ta toute-puissance. Nous ne nous effrayons pas, non pas parce que nous sommes courageux, mais parce que tu es fidèle. Nous ne nous épouvantons pas, non pas parce que les difficultés ont disparu, mais parce que ta présence les rend supportables et finalement surmontables. Aide-nous à relâcher les muscles tendus, à détendre le front plissé par le souci. Que chaque expiration soit un abandon. Et chaque inspiration, un accueil renouvelé de ta grâce. Nous sentons le poids de la fatigue s'installer. Et nous acceptons que ce soit le moment de cesser nos propres efforts. Nous te laissons prendre le relais. Nous te laissons être le refuge. Nous te laissons être le rocher. Nous te demandons de nous donner des pensées douces pour nous accompagner dans le sommeil, des pensées qui glorifient ta magnificence et ta miséricorde.
Que la dernière image que notre esprit retienne ne soit pas celle d'un danger imminent ou d'une tâche inachevée, mais l'image de ton visage bienveillant, le souvenir de ta parole qui est une lampe à nos pieds. La terre tourne silencieusement, mais tu es le moteur de cette rotation. Les étoiles brillent, mais tu es la source de leur lumière. Nous sommes petits et vulnérables, mais tu es notre forteresse inébranlable. Et dans cette vulnérabilité acceptée, nous trouvons la force véritable. Nous prions pour que, lorsque nous nous réveillerons, nous ne soyons pas seulement reposés physiquement, mais spirituellement renouvelés, prêts à marcher dans la confiance que tu as semée en cette nuit. Que le souvenir de Josué 1:9 soit la première pensée qui nous accueille au matin, nous rappelant que si nous avons dormi en paix, c'est parce que tu veillais. Et si tu veillais la nuit, tu nous accompagneras sans faute durant le jour. Nous te confions nos familles, nos amis, ceux que nous aimons et même ceux qui nous ont peinés. Que ta protection s'étende sur chaque foyer, sur chaque cœur brisé, sur chaque âme en quête de lumière. Que la paix qui surpasse toute intelligence, cette paix que le monde ne peut ni donner ni ôter, s'installe profondément dans nos demeures. Nous nous enfonçons un peu plus dans le matelas, sentant la gravité nous tirer vers le bas, et nous acceptons cette pesanteur comme une métaphore de notre besoin de nous ancrer en toi. Nous lâchons les rênes de nos vies pour quelques heures, sachant qu'elles ne sont jamais tombées de tes mains. Ta souveraineté est notre repos. Ta fidélité est notre oreiller. Et si l'insomnie devait frapper à notre porte, que cette veille forcée devienne un temps de communion plus profonde, un moment où nous pouvons dialoguer avec toi, non pas dans la plainte, mais dans la louange de ta constance. Que chaque heure passée éveillée soit une opportunité de nous rappeler que l'Éternel est là, assis à nos côtés, prêt à écouter les soupirs les plus discrets de notre cœur. Nous ne sommes pas seuls, même dans le silence absolu de la nuit. Nous sommes enveloppés par cette présence qui est plus réelle que les murs de cette pièce, plus certaine que le lever du soleil. Cette présence est l'alpha et l'oméga de notre existence, la garantie que même si tout s'écroule autour de nous, l'essentiel demeure, l'alliance entre le Créateur et sa créature. Nous continuons à nous envelopper dans cette assurance, laissant chaque fibre de notre être se relâcher sous le poids doux de cette vérité éternelle. L'Éternel, notre Dieu, est avec nous, et cette certitude est la seule et unique raison pour laquelle nous pouvons fermer les yeux sans crainte, confiant notre souffle et notre esprit à celui qui les a créés. Nous restons là, immobiles, dans l'attente paisible de l'épuisement final de la journée et de l'entrée dans le repos divin. Repos divin. C'est dans ce silence suspendu, ce moment où les ombres s'allongent et où la vigilance du jour s'efface, que ta voix, ô mon Dieu, résonne avec une clarté particulière, une clarté qui ne crie pas, mais qui murmure la vérité essentielle que l'âme doit absorber avant de lâcher prise complètement. Et cette vérité, elle est inscrite dans la loi ancienne. Elle est le pilier de toute espérance pour celui qui se couche épuisé. Ne t'effraie point et ne t'épouvante point. Seigneur, nous entendons cette injonction, non pas comme une simple suggestion de courage humain, mais comme un ordre divin fondé sur une promesse inébranlable. Nous ne devons pas nous effrayer, non pas parce que nous serions forts en nous-mêmes, ni parce que nos problèmes se seraient miraculeusement évanouis à la tombée de la nuit, mais simplement, uniquement et absolument parce que tu es là. Car l'Éternel, notre Dieu, est avec nous partout où nous allons, et cette présence est le baume qui apaise la fièvre de l'inquiétude et le fardeau de la peur accumulée. Nous restons un instant à méditer sur la puissance de ces quelques mots, qui sont une encre jetée dans les profondeurs de l'incertitude. Ne t'effraie point. Nous pensons aux frayeurs du jour, aux nouvelles alarmantes, aux visages soucieux que nous avons croisés, aux doutes qui ont rongé notre confiance en notre propre capacité à gérer demain. Nous pensons à la peur subtile qui s'insinue lorsque le téléphone sonne tard ou lorsque le silence de la maison est trop lourd. Cette peur, elle est multiple, elle prend 1000 formes. La peur de manquer, la peur de la maladie qui frappe sans prévenir, la peur de la solitude qui nous guette, même entourée de monde, la peur du jugement, ou pire, la peur de l'échec total, de ne pas être à la hauteur de l'appel que tu nous as lancé. Et tu nous dis, ne t'épouvante point. L'épouvante,
C'est l'effroi poussé à son paroxysme, c'est la panique qui paralyse la volonté, qui fige le cœur et coupe le souffle. Nous reconnaissons ces moments où le poids de la responsabilité ou l'ampleur d'une difficulté future semble trop grande pour nos petites épaules. Nous avons été épouvantés par la perspective de ce qui pourrait arriver, par les conséquences irréversibles de nos erreurs passées, par la vision d'un avenir sombre et incertain que notre imagination a peint avec des couleurs trop vives et trop menaçantes. Mais la raison de ce commandement est la seule chose qui compte, la seule vérité qui puisse démanteler cette forteresse d'anxiété que nous avons construite autour de notre cœur fragile. La raison est ta présence. Car l'Éternel, ton Dieu, est avec toi. Nous te demandons, Père céleste, de graver cette vérité au plus profond de notre mémoire cellulaire, de la faire descendre du niveau de la connaissance intellectuelle au niveau de l'expérience vécue, de la conviction viscérale. Tu es avec nous. Où donc, Seigneur? Partout où nous allons. Nous pensons au chemin que nous avons emprunté aujourd'hui, aux bureaux froids, aux rues animées, aux couloirs d'hôpitaux ou aux pièces silencieuses où nous avons travaillé, souffert, aimé ou simplement attendu. Dans chacun de ces lieux, même lorsque nous nous sentions seuls et invisibles, tu étais là. Et tu seras là demain, dans les lieux nouveaux et inconnus où nous devrons poser nos pieds, dans les conversations difficiles que nous devrons mener, dans les tâches harassantes qui nous attendent. Ta présence n'est pas limitée par la géographie, ni par le temps, ni par l'état de notre âme. Elle est constante, une source d'eau vive qui ne tarit jamais, même lorsque nous sommes trop fatigués pour nous en souvenir. C'est pourquoi nous pouvons prendre le repos, car le travail de veille nous est retiré. Nous n'avons pas besoin de rester éveillés pour surveiller l'horizon, pour anticiper chaque danger potentiel. Ce rôle t'appartient, Maître de l'univers. Tu es le gardien d'Israël qui ne sommeille ni ne dort. Pendant que nous fermons les yeux, tu veilles sur nos maisons, sur nos familles, sur nos cœurs tourmentés. Tu es la sentinelle parfaite, la muraille de feu autour de ceux qui t'aiment. Nous te prions pour la paix qui surpasse toute intelligence, celle qui nous permet de relâcher les tensions physiques que nous avons accumulées. Nous sentons nos épaules lourdes, nos mâchoires serrées, nos fronts plissés par la concentration ou l'inquiétude. Dépose maintenant cette charge, Saint-Esprit. Relâche chaque muscle, chaque tendon qui a trop travaillé, qui a trop tenu bon. Permets à notre corps de reconnaître que, puisque tu es là, il n'a plus besoin d'être sur la défensive. Laisse le repos pénétrer nos membres, comme une huile douce et parfumée qui apaise la douleur et la fatigue. Nous demandons que la méditation de Josué 1:9 soit le dernier murmure de notre conscience avant qu'elle ne s'abandonne au sommeil. Que ce verset devienne notre bouclier contre les assauts nocturnes, contre les cauchemars qui tentent de ressusciter les peurs du jour. Nous rejetons toute influence de l'ennemi qui cherche à nous voler le repos en nous injectant le venin de l'anxiété ou le poison du regret. Notre esprit est gardé par toi, Seigneur. Il est enveloppé dans ta paix. Nous n'avons pas à nous souvenir de toutes les erreurs commises, car tu as couvert nos fautes. Nous n'avons pas à nous inquiéter de l'avenir, car il est entre tes mains souveraines. Cette assurance que tu es avec nous est plus qu'une simple présence statique. C'est une présence active, engagée, qui combat pour nous, qui nous soutient et nous fortifie. C'est la présence qui a permis à Josué de traverser le Jourdain, de prendre possession d'une terre inconnue, malgré les géants et les forteresses. Si tu étais avec Josué dans la conquête, combien plus seras-tu avec nous dans les batailles silencieuses de notre existence, dans la gestion de nos foyers, dans l'éducation de nos enfants, dans la persévérance de notre foi face à l'incrédulité ambiante. Nous prenons un moment pour nommer devant toi les domaines précis où l'épouvante menace de s'installer. Pour certains, c'est la situation financière qui semble sans issue, les dettes qui s'accumulent comme des vagues menaçantes. Nous nous effrayons de ne pas pouvoir subvenir aux besoins, de voir l'avenir de nos proches compromis. Nous déposons cette peur à tes pieds et nous nous souvenons. Tu es avec nous dans la disette comme dans l'abondance. Ta présence signifie que la provision est assurée, non pas nécessairement selon nos désirs, mais selon ta volonté parfaite et ton amour infini. Pour d'autres, c'est la peur de la perte,
du deuil imminent ou déjà vécu, cette douleur lancinante qui nous fait douter de la bonté de la vie. Nous nous épouvantons à l'idée de devoir affronter seuls l'absence, le vide laissé par ceux que nous aimons. Mais tu es avec nous dans la vallée de l'ombre de la mort, et ta présence est le bâton et la houlette qui nous rassurent. Ta consolation n'est pas une simple parole, mais une force qui nous permet de traverser le chagrin sans être détruits par lui. Nous prions pour ceux qui sont effrayés par leur propre faiblesse, par la récurrence d'un péché ou d'une mauvaise habitude qu'ils n'arrivent pas à vaincre. Ils se couchent avec le sentiment amer d'avoir échoué encore une fois, craignant de ne jamais être dignes de ton amour. Pourtant, la promesse demeure. Tu es avec eux, non pas parce qu'ils sont parfaits, mais parce que tu es fidèle. Ta présence est le lieu de la miséricorde renouvelée, le lieu où la grâce triomphe du jugement. Tu es avec nous dans nos luttes intérieures, nous donnant la force de nous relever et de recommencer demain avec une résolution nouvelle, appuyée non sur notre volonté, mais sur ta puissance. Seigneur, que cette vérité de ta présence devienne le fondement de notre sommeil. Chaque respiration que nous prenons maintenant est un acte de confiance. Nous inhalons ta paix et nous exhalons le stress, les soucis et les pensées qui nous retiennent captifs. Nous te donnons les pensées qui tournent en boucle, les scénarios imaginaires qui nous volent le calme. Nous les coupons, les attachons au pied de la croix, et nous nous reposons dans la certitude que ces batailles ne sont plus les nôtres pour cette nuit. Nous nous souvenons que ce commandement de ne pas avoir peur est souvent précédé d'un appel à la force et au courage. Fortifie-toi et prends courage. Nous ne pouvons trouver cette force en nous-mêmes qu'en reconnaissant d'abord que la source de notre courage est externe à nous, qu'elle vient de toi seul. Nous prenons courage parce que tu as promis de ne jamais nous laisser, de ne jamais nous abandonner. Nous prenons courage parce que tu as déjà vaincu le monde et que la victoire est certaine pour ceux qui s'abritent sous tes ailes. Père, alors que le monde extérieur s'éteint et que le silence s'approfondit, nous te demandons de remplir cette chambre, ce cœur, cette conscience, de ta sainte et paisible présence. Que nous puissions sentir ton esprit nous envelopper comme une couverture chaude et sécurisante. Que chaque bruit dans la nuit, loin d'être une source d'effroi, devienne un rappel que le monde continue de tourner sous ta surveillance attentive. Nous demandons que demain matin, nous nous réveillions, non pas épuisés par la veille, mais rafraîchis et renouvelés, portant en nous la mémoire de ta promesse. Tu es avec nous. Cette mémoire sera notre force pour la nouvelle journée, notre boussole pour les décisions à prendre et notre repos au milieu de l'agitation. Nous nous reposons dans ta parole, dans ton amour immuable. Nous nous abandonnons à la nuit, sachant que la lumière de ta présence ne s'éteint jamais. Nous sommes en sécurité, sous ta garde bienveillante, maintenant et pour toujours. Amen.